Sarupathar a constituency along kedamtang ningkan ko-an pen lone madu arat chari asong atum parem un-e pin EM Jagat Sing Engti asok puru kedamtang Aru niphai krepho arni United Democratic Front of Sarupathar asongjapo Simeon Rongphar tongpi damphun. Karbi Anglong Autonomous Council kelik nangleji dokdok apor ahut kaprek kaprek a constituency along pen songve pen karjapdunji aphan kachesik ven asonsi Sarupathar constituency along pen setame rat chari asong kimi mate UDFS asong pen setame kilik kachepahai ponji aphan dode sangse si aphi ong rat adung patebok ong asonsi thekponlong. Bangso UDFS asong atum non malom jakong kacheharjak dode sangse ajok kedamtang Aru niphai krepho mate Bhomkuru arni lethot ta bangkep sose BJP asong klembang atum UDFS asongjapo Simeon Rongphar along chepa-okdun. Nelitum ningkan pho aphrang BJP mate Jagat Sing Engti aphan pehaidundet pen aphi ta thang akerap ta chetheklongle. Laso ajoksi pini nelitum BJP pen che-osi UDFS asong along chepa-okdunlo pusi UDFS asong along kachingbedun atum pen ningjepon. Lalo rat atum tame kedamtang ni tame theklonglo kadokave rat atum tame. Lam kethan pen lason lason vanji, lason develop vanji, sitame itum pahaidun pen kehai atum party an sitame itum theklong sitame pahai pen sitame thangta ave mati, kachingthur thangta theklongle mati dei. Lasi non kevangji abang ke la sir, Simeon sir kehai pen sitame itum la kemesen angthek theklongji pusi itum ning athasi, itum kadokave pini youth tame itum bang throksi nerkep sitame itum vangsi pini arni itum cherapdunji aphansi itum kengkam chiorsi lalo. Non penap penapdik election nangkele pu pu ahut nelitum aphan nangpehai lote voreng avarsai nangpipo pu abang ke nelitum kroi thekthelo. Athe ningkan pho aphrang ta Ingti asangho aphan pehai-etlo, seta thang akerap ta longle. Lasi non aphoi abang ke nelitum ta chepaludundelo. Lasi non ove kimi pen kethurdunji abangphu Simeon Rongphar aphansi pehaipo. Athe alangli ke thekser abangphu puta ningjeponthu. Ke akemesen pen anon kachingthur pen kethek monlong pensi neli ning kethe pensi alangliphan, alangli along, Simeon sir along ta neli kelang. Dak nelitum BJP hoi pen nelitum nojon delu, nangchetongdun ladak, ake Simeon sir along chepok lo. La chepok nangkok ke nelitum BJP asong pensi kelanglo. Ahok lo BJP asong along nelitum cherap chetodun pen nelitum aphanta arpu ta endunlo, neli Sting Bosti polling along pen Vice President lo. Voiphit sitame laso Vice President pu ke lake nemsek cholo. Kam jam le vang sitame ladak hala inut banghini atum hala endetpo. Ladak abang ke alam abang nangpaklang kelo. Non Non apor abang ke laso asong chokche pu kachejong areji apor kalilo. Sarupathar ahavar along loti kimi si kenangji lapen sorkar pen nangkepale ason do-an pen danglok voreng avarsai kelong nangji pulote kematha chekirla nangpo pusi Simeon Rongphar pen ningjepon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.